This is Minister Ndivhuwo Matumba. Yes. I'm just going to give you this song that speaks about the power of the Holy Spirit. The Bible says when the Holy Spirit descends, he leaves no stone untouched. There is no man who will stand before you when the Holy Spirit visit your life. When the Holy Spirit visit your family, when the Holy Spirit visit your territory, there is no man who will stand against you. Let's remember when Jesus said to his disciple, go to the house and prepare the Holy Communion. I'm just going to take the last portion, the last verse, when it says, Moya Mukhethwa wa tsa, ha itea maḓele. Hallelujah. Uphiye ba dzula hone, hambo pfala mupfumo, vhoṱhe vha ḓadzwa nga maanḓa a bvaho ha Mudzimu. Upfi vha dzula hone, hambo pfala mupfumo, vhoṱhe vha ḓadzwa nga maanḓa a bvaho ha Jehova. Ruma Muya Mukhethwa, Ruma Muya Mukhethwa, Ruma Muya Mukhethwa, ri lovhedze roṱhe. Ruma Muya Mukhethwa, ndi ri Ruma Muya, Ruma Muya Mukhethwa, Jehova, Ruma Muya Mukhethwa, ri lovhedze roṱhe. Gogo ḽi tshi kuvhangana, hambo pfala mupfumo, vhoṱhe vha ḓadzwa nga maanḓa a bvaho ha Jehova. Gogo ḽi tshi kuvhangana, vha ri ndi mini vha pfa vhatendi vha Yesu vha tshi amba nga ndimi. Gogo ḽi tshi kuvhangana, vha ri ndi mini vha pfa vhatendi vha Yesu vha tshi amba nga ndimi. Ruma Muya, Ruma Muya, Muya Mukhethwa, Muya Mukhethwa, dzhia ndango, dzhia ndango, Muya Mukhethwa, dzhenelela, dzhenelela, shandukisa nyimele, shandukisa nyimele, shandukisa nyimele, shandukisa nyimele. Hallelujah. Amen, amen. Thank you, Father. Yes, Lord. We give you glory. Your name is above all names. Thank you. Kusela mahlo ya ka etitshaveni baba ni tsakusela mahlo yanga etitshaveni oh oh kutawuma eka Yehova la gente que tilo na mi saba Jehova muhlayisi wa mbilu ya mina la yeleke tilo na yona mi misava Jehova muhlayisi wa pfumeri neke wanga uretsemuka xikwembu xona xi nge xi nge pfumeri haleluya neke wa mina wu retsemuka la yeleke tilo na yona misava Jehova muhlayisi Umudzimu wa Israyeli uphodza malwanzhe na dzithavha vhamugona zwoṱhe mutandululi wa matandetande vhamudzimu vha sambaleli vha fusa Lazaro vhafuni vha mukona Mudzimu a sa baleli. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yo a tshwana le yena a ke so mmone. Nthwena ke mohlolo, Jesu o fetotse bophelo ba ke re nthwena ke mohlolo. Empa Jesu ke yena o nthatile. Empa Jesu ke yena o nthatile. Nna ke le ya kgeseha, ke mathela bosawana. Empa Jesu ke yena o nthatile. Empa Jesu ke yena o nthatile. A fihla Jesu dintho tsohle tsa fetoha. A fihla Jesu dintho tsohle tsa fetoha. Busa Jesu, ai busa pelo ya ka. Busa Jesu, ai busa pelo ya ka. Ke bone bophelo ba ka a fetola tsohle. Ditsietsi le mahlomole a fetola tsohle. Ke re ke mmone bophelo ba ka yena fetola ke re tsohle. Yebo, ditsietsi le mahlomole yena fetola tsohle. Yena a bula lewatle. Yebo, a nthathile ntse meutlwa. Yena a ntsamaisa ka kganya. Yebo, ditsietsi yena le mahlomole a fetola yebo tsohle. A bula lewatle yena a nthathile ntse meutlwa. Yena a ntsamaisa ka kganya. Ditsietsi yena le mahlomole a fetola tsohle. Ditsietsi le mahlomole a fetola tsohle. Ditsietsi le mahlomole a fetola tsohle. Ha, wena o ya fetola ra o fetola ditlhare o fetola tsohle di re emeng ko pele le ga re tsamaya kgohlong tse mereding tse lefu a re tshoge selo because wena o tsamaya le rona. Thank you, Father. Tsohle. This one. Modimo re boka wena. Tsohle di Thank wena. Ke re Modimo re boka wena. Tsohle, tsohle di entswe ke wena. Pastor Kato, I love this song when it comes to say, Wangithatha la, wangibeka la, yena wangisusa la, wangisa le, ke re wa ntlhatswa ka madi a hae Jesu. Hallelujah. Ke re ka ba motle. Hallelujah. Ke hlwekile. Modimo re boka. Hey. Thank you, Father. Tsohle di entswe ke wena. Ba Modimo wa Israel. Thank you, Father. Hallelujah. We thank you, Lord. Ababhalelwe nga tshithu. Abagulwe nga tshithu. Malwanzhe na dzithavha zwi ḓivha iwe Yehova. Hey. Ndi Yehova. Muthu a Malwanzhe na dzithavha zwi ḓivha iwe Yehova. O dzina ḽau, eh, ndi Yehova. Eh, malwanzhe na dzithavha, eh, zwi ḓivha iwe Yehova. O dzina ḽau Yehova, ndi Yehova. Ndi ri malwanzhe na dzithaidzo, ndi ri matandetande woṱhe na dzithaidzo, dzina ḽau Murena ndi Yehova. Yebo, dzina ḽavho, dzina ḽavho, eh, dzina ḽavho a ḽi balelwi nga tshithu. Yebo, ndi ri dzina ḽavho ḽi a mangadza, ḽi makona zwoṱhe, ḽi makona zwoṱhe. Ndi banga ḽa u pilela, ndi banga ḽa u pilela, ḽi ri vusa matanetandeni, ḽi ri bvisa matopeni, nda ri ḽi ri bvisa.